ngucapken lako hari ulang tahun ke-416 Kota Medan. Sini rasal katana arah kata madan i bas bahasa kita kalak Karo. Jadi kai maka dalan-dalanna kita pulung i jenda nindu sekali impal. Ai kap kena guna mereken kinihamaten janah mbersihken monumen, engkap kena nini bulangta Guru Batin. Sini tergelar engkap kena penemu Kota Medan. I bas si e turang teman senina impal. Endam sada momen si haru lalap inget-inget i bas gedang-gedang geluhta guna pesikap ras pesada arihta kita kerina kalak Karo. I ja sidah turang teman senina impal. Tuhu melket dingen kotor ka ningen kap kena monumen enda. Ningen tergelar Pemko Medan ningen guna si pesikap janah si jagasa gelah kula melket dingen kotor. Tapi sidah kal bagenda kondisina monumen bulangta enda turang teman senina impal. Tuhu megau-gau kal ngate. Tuhu ya oh-oh nina pusuh peraten. Tapi labo dalih, labo kal dalih bage kal nindu turang teman senina impal. Amin gia pihak Pemko labo peduli man ingan nini bulangta enda. Segelah kita sinusurna gelah ergiah-giah pesikapsa janah jagasa gelah kula kal melket ingan. Jadi bage turang teman senina impal. I jenda iataken kami buai bujur man bandu. Enggo ka isempatkenndu kita kerina ku jenda guna nziarahi tah pe pesikap ras jaga monumen tading-tadingen nini bulang. I bas si ndai turang teman impal senina. Enda Dibatalah kari si masu-masu kam. Ulang. Mis ka kam kari dung sekolahndu jumpa sini sura-suraken. Jujuri pagi Dibata beratahun sekali nari jumpa ka kita. Lah, tikekak lucinder pulang. Ingan pengadi-ngadindu e pe, tama kalak jadi ingan erbuang. Uga nari lah nipu erbelas pulang.